بفرمایید. ما در جلسات گذشته توضیحاتی درباره فلسفه و علوم اجتماعی ارائه کردیم و بیان کردیم که درباره رابطه میان فلسفه و علوم اجتماعی دیدگاه‌های مختلفی وجود دارد. ما می توانیم در مجموع میان فلسفه و علوم اجتماعی 4 دیدگاه را ذکر بکنیم. دیدگاه اول تقابل میان فلسفه و علوم اجتماعی بود. آقای آگوست کونت معتقد بود که ما 3 دوره متفاوت در تاریخ تفکر داریم: دوره ربانی، دوره فلسفی و دوره پوزیتیو، علم پوزیتیو. با این توضیح آقای آگوست کونت روشن میشه که ما مادامی که در دوره فلسفی و عقلی باشیم هیچگاه وارد دوره علوم اجتماعی پوزیتیو نخواهیم شد و از این رو علم اجتماعی پوزیتیو و اثباتی هیچگاه با مباحث فلسفی و تبیین‌های فلسفی قابل جمع نیست. بنابراین از نظر آگوست کونت همه جوامع باید ابتدا دوره ربانی را کنار بگذارند، سپس از دوره عقلی و فلسفی عبور کنند و سرانجام به دوره علم پوزیتیو و علم اجتماعی برسند. این دیدگاه نخست بود. دیدگاه دوم هم وجود داشت و آن این که در دیدگاه دوم کادو و خدمتگزار علوم اجتماعی به شمار میرفت. یعنی آن که میبینیم در جوامع مختلف علوم اجتماعی نیاز به گسترش دارد، زمینه برای گسترش علوم اجتماعی فراهم بشه. اما خیلی از جوامع هستند اموری که واقعا دلیل نیست و دلیل حساب نیست. Gus Yahya, mungkin terjemah Gus Yahya dulu. Ini beliaunya suaranya hilang atau gimana? Oh, saya kira nungguin terjemahan. Saya terjemahkan dulu iya, ya. Suaranya hilang. Saya terjemahkan dulu ya. Bahwa sampai saat ini kita sudah membahas mengenai filsafat dan ilmu sosial. Kita sudah bicarakan mengenai hubungan atau nisbat antara filsafat dengan ilmu sosial. Yang pertama adalah bahwa antara filsafat dan ilmu sosial itu hubungannya atau nisbatnya itu adalah nisbat yang saling bertentangan, yang saling tidak berkaitan. Misalnya seperti Auguste Comte meyakini bahwa manusia itu melalui 3 periode. Periode pertama disebut sebagai periode Rabbani atau periode ketuhanan, religiusitas, yang mana manusia itu menisbatkan segala sesuatu kepada kekuatan Tuhan. Yang kedua adalah periode ta'akul atau periode logika dan filsafat. Lalu kemudian periode yang ketiga adalah periode positivis dan ilmu sosial yang bersifat positif. Nah, Auguste Comte meyakini bahwa yang namanya ketiga periode ini saling bertentangan. Artinya ketika masih dalam periode Rabbani atau periode ketuhanan,
maka kita tidak akan bisa sampai kepada periode logika, akal, dan filsafat. Begitu pula jika kita masih belum bisa meninggalkan filsafat dan logika, maka kita tidak akan bisa sampai kepada tahapan positif. Pandangan yang kedua, nisbat di antara keduanya, antara filsafat dan ilmu sosial, adalah bahwa filsafat atau akal itu memberikan jasa atau melayani ilmu sosial. Dalam arti ketika ilmu sosial membutuhkan pengembangan dalam teori-teorinya, maka bisa menggunakan apa yang ada dalam filsafat. پس این دوره اول. نظریه دیگرم که گفتیم عبارت بود از این که فلسفه خدمتگزار علوم اجتماعی باشه. ببینید شما فردی رو در نظر بگیرید که یک ذهنیت منفی نسبت به یک پدیده‌ای داشته باشه. مثلا از ماشین بدش بیاد، فکر کنه یک ابزار شیطانی هست ماشین. خب این فرد هیچگاه ماشین سوار نمیشه. برای اینکه او را آماده کنیم که از ماشین استفاده کنه، باید با او صحبت کنیم، یواش یواش افکار قبلی رو از ذهنش در بیاریم. یعنی اینطور نباشه که فکر کنه ماشین ابزار شیطانی هست. وقتی تونستیم از ذهنش خارج کنیم که ماشین ابزار شیطانی است، رفته رفته آماده میشه ذهنش برای اینکه بپذیره ماشین میتونه یه وسیله مفید برای زندگی باشه، از اون استفاده بکنه. خب میدونیم وقتی که یک انحراف، یک خرافه در ذهن افرادی باشه، افکار جدید رو، اندیشه های جدید رو قبول نمی کنند. خب حالا فلسفه چه کار میتونه بکنه؟ فلسفه میتواند بیاد نشان بدهد که افکار انحرافی باطل هست، طلسم امر نادرستی هست، اینها رو باید از ذهن افراد خارج کنیم، با فلسفه نشان بدهیم که اتفاق، طلسم، امور خرافه اینها همه باطله. با فلسفه اینا رو از ذهنش خارج کنیم، بعد نوبت میرسه به فلسفه، نوبت میرسه به علوم اجتماعی. علوم اجتماعی میتواند بیاد تو ذهن این افراد شکل بگیره و ذهن اونها رو تسخیر کنه. بنابراین نقش فلسفه برای علوم اجتماعی در دیدگاه دوم این هستش که فلسفه خادم هست، مانند جاده صاف کنه، مانند بلدزر هست که میاد زمین رو آماده میکنه. وقتی زمین آماده شد، علوم اجتماعی میتونه روی این زمین قدم بگذاره. بنابراین این هم دیدگاه دوم درباره رابطه فلسفه و علوم اجتماعی هست. Pada pandangan yang kedua, filsafat memberikan layanan atau melayani, memberikan bantuan kepada ilmu sosial. Kita ambilkan contoh misalnya, kalau ada seorang memiliki pandangan yang negatif tentang mesin atau tentang kendaraan misalnya, maka dia tidak akan pernah menggunakan kendaraan atau mesin. Karena bagi dia mesin atau kendaraan itu adalah suatu hal yang buruk. Bagaimana caranya supaya kita bisa membuat dia menggunakan mesin atau menggunakan mobil? Jawabannya adalah pertama, background pemikiran dia mengenai mesin atau mobil atau kendaraan itu harus dihilangkan dulu. Harus diberikan penjelasan kepada dia bahwa yang namanya mesin atau namanya kendaraan itu adalah alat yang baik untuk bisa membantu kehidupan kita menjadi lebih baik, mempermudah kehidupan kita. Jika background pemikirannya sudah bisa diganti dan bisa kita pahamkan kepada dia dan dia bisa menerima bahwa mesin atau kendaraan adalah suatu hal yang baik untuk kehidupannya, maka dia sudah tidak akan takut lagi untuk menggunakan mesin atau menggunakan kendaraan. Nah, dalam kaitan masalah hubungan filsafat dengan ilmu sosial, filsafat mengatakan kepada membantu ilmu sosial supaya ilmu sosial itu bisa berkembang. Sebab jika misalnya di tengah masyarakat masih ada keyakinan tentang kebetulan, misalnya teori kebetulan atau tentang khurafat-khurafat yang ada di tengah masyarakat, maka teori-teori yang disampaikan oleh ilmu sosial tidak akan pernah bisa diterima oleh masyarakat.
Bagaimana caranya supaya bisa diterima? Maka pertama kali harus muncul upaya untuk menghilangkan dan mengikis segala bentuk pemikiran yang keliru, seperti khurafat, seperti misalnya kebetulan atau teori-teori yang kita kenal dengan masyarakat dan tidak ada landasan filsafat. Ketika bisa dipaparkan dengan teori filsafat bahwa semua itu adalah tidak benar, barulah kita bisa membangun di atas pemikiran masyarakat yang sudah tidak lagi percaya dengan tahayul, tidak percaya dengan khurafat, tidak percaya dengan hal-hal bersifat kebetulan karena filsafat menolaknya. Maka saat itulah kita bisa memberikan pengertian dan menanamkan teori-teori ilmu sosial kepada mereka. خب دیدگاه سوم میگه که نقش فلسفه بیشتر از ایناست. یعنی فلسفه چون اهل دقت هست میتواند تعابیر، اصطلاحات و کلمات رو به صورت دقیق به کار ببره و میدانیم که علوم اجتماعی علومی هستند که بسیار علوم دقیق هستند. تعابیر و اصطلاحات آن باید کاملا شفاف و روشن باشه، مانع از سوء برداشت باشه. اما خب خود دانشمندان علوم اجتماعی توانایی این رو ندارن که یک زبان دقیق کاملا علمی درست کنن، از اون برای بیان نظریه های علوم اجتماعی استفاده بکنن. اینجا فلسفه میاد کمک میکنه، اما کمکش صرفاً کنار زدن خرافات نیست، بلکه علاوه بر اون میاد زبان دقیق برای علوم اجتماعی فراهم میکنه. فرق تبیین با تفسیر چیست؟ فلسفه میتونه توضیح بده. تفسیر میتواند تفسیر اجتماعی باشد، تفسیر فردی باشه. فرقش چیه؟ فلسفه میتونه توضیح بده. تفسیر میتواند مؤلف محور باشد یا متن محور باشد یا مفسر محور باشد. فرقشون چیه؟ ویژگی‌هاش کدومه؟ فلسفه میتونه توضیح بده. بنابراین فلسفه توانایی بسیار زیادی برای آماده کردن و فراهم کردن زبان به عنوان ابزار انتقال نظریه های علوم اجتماعی بر عهده داره. این نظریه سوم در باب رابطه فلسفه و علوم اجتماعی. Teori yang ketiga mengenai hubungan atau nisbat filsafat dengan ilmu sosial adalah bahwa filsafat memiliki peran yang lebih besar dari sekedar peran memberikan bantuan kepada ilmu ijtima atau ilmu sosial. Dengan kata lain, filsafat bisa menjadi bahasa penjelas bagi ilmu sosial. Kita ketahui bahwasanya ilmu sosial yang membahas banyak hal secara rinci tentunya perlu untuk disampaikan pula secara rinci. Dan yang bisa menyampaikan secara rinci adalah filsafat, karena filsafat merupakan sebuah disiplin keilmuan dan proses penggunaan nalar yang memang sangat teliti dan sangat cermat sehingga bisa untuk memberikan penjelasan kepada ilmu sosial. Dengan kata lain bahwa ilmu sosial itu perlu bahasa untuk menjelaskan dan bahasanya adalah bahasa filsafat. Jadi bukan hanya sekedar membantu ilmu sosial dalam hal untuk menghilangkan tahayul dan khurafat di tengah masyarakat, tapi peran menjelaskan. Apa artinya penafsiran dan apa artinya penjelasan, itu adalah filsafat yang bisa menerangkan kepada kita. Apakah kalau penjelasan itu bisa jadi penjelasan yang bermuara pada teks-teks atau bermuara pada penjelasan seorang yang secara subjektif atau penjelasan mengenai sebuah fenomena, itu bahasa filsafat yang bisa menjelaskan kepada kita. خب دیدگاه چهارم معتقده که اصلا رابطه علوم اجتماعی با فلسفه بسیار بسیار تنگاتنگ هست. یعنی اینکه علوم اجتماعی متوقف و مبتنی بر فلسفه است
بدون فلسفه ما علوم اجتماعی هم نداریم. نه اینکه فلسفه فقط زبان برای علوم اجتماعی فراهم کنه، نه، فلسفه میاد میگه تعریف انسان چیه؟ آیا انسان دارای بعد اجتماعی هست یا نیست؟ اگر انسان دارای بعد اجتماعی هست، بعد اجتماعی انسان یعنی چه؟ علاوه بر این، موضوع علوم اجتماعی چیست؟ هدف علوم اجتماعی چیست؟ فایده علوم اجتماعی چیست؟ چه روش‌هایی در علوم اجتماعی میتوان به کار برد؟ همه این موضوعات رو فلسفه میتواند بیان کند. بنابراین علوم اجتماعی مانند طبقه ششم یک ساختمان هست که روی 5 طبقه قبل از خودش استوار شده و مبتنی شده و اون 5 طبقه در واقع خود فلسفه است. فلسفه است که هم انسان شناسی رو شامل میشه، هم معرفت شناسی رو شامل میشه، هم هستی شناسی رو شامل میشه، هم روش شناسی رو شامل میشه و هم علاوه بر اینها الهیات رو شامل میشه. این 5 موضوع 5 طبقه است که تا این 5 طبقه ساختمان آماده نشود نوبت به علوم اجتماعی که طبقه ششم هست نمیرسه. به بیان دیگر، طبقه اول معرفت شناسی فلسفه توضیح میده، طبقه دوم هستی شناسی فلسفه توضیح میده، طبقه سوم انسان شناسی فلسفه توضیح میده، طبقه چهارم روش شناسی فلسفه توضیح میده، طبقه پنجم الهیات و خداشناسیه که باز هم اینو فلسفه توضیح میده و نتایج فلسفی در این 5 طبقه شکل میگیره. بعد از این هاست که نوبت به علوم اجتماعی میرسه. بنابراین دیدگاه چهارم میگه که اگر شما فلسفه نداشته باشید اصلا علوم اجتماعی هم نخواهید داشت. نه اینکه فلسفه فقط فراهم کننده زمینه و زبان باشه، نه اینکه فلسفه فقط برطرف کننده خرافات باشه، اونها که همش هست. علاوه بر اینها مبانی فلسفی در علوم اجتماعی تاثیر داره. شما تا ندانید که حقیقت انسان چیست، آیا حقیقت انسان فقط مادی است یا مجرد است یا مرکب از مجرد و مادی است، نخواهید توانست در علوم اجتماعی هم نظریه دقیقی ارائه بکنید. وقتی می توانید نظریه علوم اجتماعی داشته باشید که موضوع علوم اجتماعی یعنی انسان اجتماعی رو از نظر فلسفی خوب بشناسید. Pandangan yang keempat atau teori yang keempat tentang hubungan filsafat dengan ilmu sosial adalah bahwa hubungan keduanya sangat-sangat erat, sangat-sangat dekat sekali. Artinya hubungan antara filsafat dengan ilmu sosial bukan hanya hubungan suatu ilmu sebagai bahasa dan penyambung lidah dan penjelas bagi suatu ilmu yang lain. Bukan pula suatu ilmu yang akan membantu perkembangan ilmu yang lain. Tetapi lebih dari itu, bahwa filsafat adalah sesuatu yang menjadi landasan berdirinya ilmu sosial. Kalau bisa dianalogikan, kita katakan bahwasanya filsafat itu adalah 5 lantai sebuah bangunan, sementara ilmu sosial adalah lantai yang ke-6. Ketika kita akan berbicara mengenai ilmu sosial, maka ada beberapa hal yang harus kita bicarakan terlebih dahulu. Karena jika tidak kita bicarakan terlebih dahulu, maka ilmu sosial itu tidak akan ada manfaatnya dan tidak akan ada hasilnya sama sekali. Yang pertama, kita harus mengetahui tentang masalah epistemologi. Bagaimana kita bisa memahami sesuatu, apakah sesuatu di luar kita itu ada, bagaimana kita memahaminya, apakah yang kita pahami itu benar ataukah salah, itu semua dibahas dalam epistemologi. Dan epistemologi adalah bagian dari filsafat. Tanpa epistemologi, kita tidak akan pernah bisa membangun bangunan ilmu sosial. Yang kedua adalah kita harus juga mengetahui tentang masalah ontologi. Masalah ontologi sangat penting. Apakah sesuatu itu ada ataukah tidak ada, kemudian apa ciri-ciri dan sifat-sifat dari sesuatu yang ada, yang kesemuanya dibahas dalam ontologi. Yang ketiga adalah
antropologi atau pengenalan tentang manusia. Tanpa mengenal manusia tidak mungkin akan kita akan menghasilkan teori-teori tentang ilmu sosial. Dan yang keempat adalah metodologi. Untuk mengetahui suatu ilmu diperlukan sebuah metode bagi pengembangan ilmu tersebut, dan itu dalam filsafat menjadi bagian dari filsafat yang namanya metodologi itu. Dan yang kelima adalah masalah ilahiyat atau teologi, sesuatu yang berhubungan dengan ketuhanan. Itu juga layak dan perlu untuk dibahas, sesuatu yang berhubungan dengan metafisika harus dibahas, dan ini semua dibahas dalam filsafat. Kelima hal, epistemologi, ontologi, kemudian antropologi, metodologi, dan yang terakhir adalah teologi. Kesemua ini adalah pembahasan-pembahasan filsafat. 5 lantai awal dari sebuah bangunan 6 tingkat. Baru di atasnya kita bisa membangun lantai yang ke-6, yaitu ilmu sosial. خب تا اینجا اگر دوستان سوالی دارن مطرح بفرمایید. Sampai di sini kalau ada yang mau bertanya silakan diajukan pertanyaannya. بله استاد السلام علیکم. سلام علیکم. پس با توجه به نظریه چهارم اون مورد نظر ما قبول میکنیم. با این مبنا ما اون نظریه آگوستکون درباره مراحل علمی را هم میتونیم رد کنیم که گفته مراحل علم که سگانه بود، یعنی الهیات که در سطح اول و بعد از اون بگذارد، بعد میره به فلسفه و عقلی و بعد اون میره به پوزیتیویسم علمی. این هم که توی اسلام توی معارف اسلام هم اشاره شده است که مثلا پیامبر فرمودن هر انسان که به دنیا آمده با روح خدایی، فطرت خودش پاک خدایی است و خب بعد از رسید به عقلش رشد میشه و میتونه فکر کنه، خوب و بد میبینه و خب میسنجش با عقلش. بعد از اون خب میره به اگر همینطوری هم بگذارن و عقلی نیست که میتونه انسان جدا بشه با عقلش تا میرسه به اون که گفته پوزیتیویسم، مراحل پوزیتیویسم، یعنی باید ترک کنه فلسفی و ذهن عقلانیه و خدایی. این نظریه آگوستکون اصلا با واقعیت زندگی انسان هماهنگ نیست. ما همینطوری رد میکنیم، نمیتونیم قبول کنیم. اونطوری میشه استاد بگیم؟ ترجمه بفرمایید. Pada pembahasan yang telah kita lalui, yaitu pada pandangan yang keempat, kita menerimanya sebagai sebuah pandangan yang kita bisa menerimanya, dan daripada yaitu antara falsafah dengan ilmu sosial tidak mungkin dipisahkan. Dengan atas dasar ini kita akan menolak pandangan Augustine yang menyatakan bahwa manusia mengalami 3 marhala keilmuannya, yaitu dimulai dengan fase ketuhanan, kemudian kedua fase akli dan falsafi, kemudian fase positivis. Ini pandangan Augustine tidak relevan dengan keadaan kenyataan kehidupan manusia. Bahkan Islam sendiri sudah bagi sebenarnya ada mirip-miripnya dengan pandangan Augustine ini, tapi Augustine salah dalam mengarzobinya. Seperti Rasulullah kan menyatakan bahwa setiap manusia yang lahir itu dalam keadaan fitrahnya suci, ilahi. Kemudian tumbuh dewasa dia dapat membedakan mana yang baik dan mana yang buruk. Ya, ini secara akli, logik dia dapat memahami keadaan dunia ini. Dia akan menangkap apa-apa yang dilihat dan dirasakannya itu dengan pertimbangan akalnya. Jadi marhala fase akli dan falsafi. Dan kemudian falsafi yang ketiga yang menurut dia, apalagi tentu itu istilahnya telah membuang akal dan ilahi, masuk dalam fase yang justru menjatuhkan nilai manusia. Dan ini
bertolak belakang dengan apa yang diinginkan oleh kehidupan ini, yaitu manusia harus memiliki kehidupan yang mulia. Jadi dengan asas kita menerima pandangan yang keempat tadi, yaitu hubungan antara falsafah dengan ilmu sosial itu sangat erat, dan kita akan menolak pandangan-pandangan barat nih. Dengan cara seperti ini, apakah bisa kita menyatakan demikian? Saya tanyakan kepada Ustadz. بله ببینید نگرش آگوست کنت یک نگرش اشتباه هست که فکر میکنه فلسفه رو ما میتوانیم کنار بذاریم، بلکه باید کنار بذاریم تا علوم اجتماعی شکل بگیره. اساساً علم معنا ندارد جز اینکه ما بتوانیم به قواعد کلی برسیم. اگر بخواهیم به قواعد کلی برسیم، تنها راه رسیدن به قواعد کلی استفاده از روش عقلی است. بنابراین کسی که فکر میکنه میتواند عقل رو کنار بگذاره، باید بدین نتیجه برسد که با کنار گذاشتن عقل در واقع علم کلی هم کنار نهاده خواهد شد و این نکته ای بوده که آقای آگوست کنت بهش توجه نکرده. بنابراین از نظر دیدگاه صحیح در تمام مراحل تفکر و اندیشه ما باید از عقل استفاده کنیم و معنا ندارد که عقل رو کنار بگذاریم. این توضیح درباره نگاه آقای آگوست کنت. ترجمه نمیشه، من ادامه بدم؟ Bebaksit harus mute. Jadi pembahasan mengenai Auguste Comte, Auguste Comte memiliki sebuah kesalahan fatal di sini, yaitu ketika teori dia yang membagi tahapan-tahapan manusia dalam 3 tahap tersebut, lalu kemudian mengatakan bahwa ketika orang mau sampai kepada tahapan ilmiah positivis untuk sampai kepada pemikiran ilmu sosial, maka harus meninggalkan filsafat dan teori-teori akal terlebih dahulu. Dengan ungkapan semacam ini berarti dia menafikan ilmu itu sendiri. Sebab kita tidak akan pernah bisa sampai kepada kesimpulan yang general, yang mana sesuatu yang bisa disebut ilmiah itu jika memiliki kesimpulan yang general, yang bisa menyeluruh. Sementara sesuatu yang bisa kita sampaikan kepada kesimpulan general itu jika menggunakan teori akal, teori akli dan falsafi. Tanpanya maka kita tidak akan pernah bisa sampai kepada teori-teori yang general. Artinya jika kita menolak filsafat dan menolak teori-teori logika, apapun yang kita lakukan, misalnya kita mengembangkan ilmu sosial, maka kita tidak akan pernah mendapatkan ilmu itu sendiri. Karena pasti hasil yang akan dicapai tanpa akal, tanpa filsafat, hasilnya hanya hasil yang parsial dan hanya berkenaan dengan 1 kasus atau 2 kasus tertentu. Tidak bisa digeneralkan. خب اگر سوال دیگری نیست بحث رو ادامه بدیم. Jika tidak ada pertanyaan yang lain, saya lanjutkan kepada pembahasan berikutnya. Saya Ustaz. Silakan. Iya. Baik. Kalau saya tadi kalau saya yang masih ingat mengkaitkan dengan materi dari perkuliahan sebelumnya, Prof. Jamsi Sitiho menceritakan Ibnu Khaldun, yang mana beliau kita sudah tahu semua bahwa beliau menyampaikan Ibnu Khaldun sebagai peletak dasar ilmu sosial, lebih terkait dengan sosiologi, antropologi dan sebagainya. Dan yang saya masih ingat, beliau juga menyampaikan apa yang digagas dan dijadikan sebagai teori sosial menurut Ibnu Khaldun itu tidak ada kaitannya dengan filsafat. Nah,
mengkaitkan dengan apa yang sempat dijelaskan oleh Prof. Jam Sitiho dengan sekarang yang disampaikan oleh Prof. Abdi, bahwasanya ilmu sosial itu nggak akan bisa diterangkan dengan filsafat. Namun kenapa seperti Ibnu Khaldun mampu menjelaskan ilmu sosial itu, bahkan meletakkan teori-teori ilmu sosial itu dengan baik tanpa harus mengambil atau melibatkan filsafat. سوال اینه که درستش شما فرمودی درباره اینه که اگر فلسفه نبود، اگر نظریه عقلی نبود، ما به علمی نخواهیم رسید. علمی که به اصطلاح کلیات رو برای ما هم به اصطلاح تبیین میکنه و میرسونه. اما اون چیزی که من میخوام مقایسه کنم با اون چیزی که این مطلبی که شما فرمودید با اون چیزی که ما در درس قبلی که داشتیم درباره ابن خلدون در یکی از اظهاراتش گفته که اون چیزی که دارم مینویسم و چیزی که دارم مطرح میکنم یک چیزی هستش که نه افلاطون اون رو گفته نه ارسطو اون رو گفته، یک چیزی جدیده، اصلا ربطی به فلسفه هم نداره. حالا اگر فرمودید که با کنار گذاشتن تعقل و تفلسف به اون علم نخواهیم رسید، ما مشاهده کردیم که آقای ابن خلدون هم که ماشاءالله این علم اجتماع رو خودش هم طرحریزی کرد، تأسیس کرد و بستش هم داد و خوب هم توضیح داده مسئله علم اجتماع رو. حالا جمع بین این دو تا مسئله چجوریه استاد؟ بله، ببینید باید بین دو چیز فرق بذاریم. خیلی این فرق مهم است، باید بهش توجه بشه. یکی آراء فیلسوفان هست و یکی روش عقلی. اونی که من عرض کردم این هستش که علم اجتماعی بدون روش عقلی ممکن نیست. ما هیچ گونه کلیت و قانون کلی که بتواند علم رو تشکیل بده بدون استفاده از عقل نمیتوانیم داشته باشیم. اما عقل روش است، روش پی بردن به قوانین کلی هست، اما در کنار او ما افکار فیلسوفان هم داریم، افکار ارسطو را هم داریم، افکار افلاطون، فلوتین، ابن سینا، فارابی، اینها رو داریم. این که اگر من به یک علمی برسم که افلاطون بیان نکرده، یعنی این چه که من یافتم تو آثار افلاطون نیست، نه به این معنا که عقلی نیست. ممکنه من به یک مطالب عقلی برسم افلاطون، ارسطو، حتی فارابی و ابن سینا هم بیان نکرده باشه، مانند مطالبی که علامه طباطبایی در دوره اخیر و معاصر بیان کرده که مطالب عقلی است، ولی عین این مطالب در آثار افلاطون و ارسطو شاید پیدا نشه. بنابراین آنچه که ما ادعا کردیم این است که فلسفه پایه و اساس علوم اجتماعیه، روش عقلی پایه و اساس علوم اجتماعی هست. اما ادعا نکردیم که علوم اجتماعی فقط و فقط بر اساس افکار افلاطون شکل میگیره، علوم اجتماعی فقط و فقط بر اساس افکار ارسطو شکل میگیره. افکار ارسطو دیدگاه‌هایی است که چه بسا در اون دیدگاه‌های عقلی هم باشد، اما فقط و فقط ارسطو و افلاطون نیستن که به روش عقلی پی بردن. روش عقلی خیلی گسترده تر از آرای افلاطون و ارسطو هستش. Ya, di sini yang harus dibedakan adalah antara dua hal, yaitu antara pandangan filsafat, pemikiran logis dengan pemikiran para pemikir
filosof. Ini dua ini harus dibedakan. Jika misalnya Ibnu Khaldun menyatakan bahwa aku sekarang ini sedang menyampaikan sebuah pengetahuan yang tidak pernah disinggung oleh Plato, oleh siapapun juga, ini tentunya tidak berarti Ibnu Khaldun menafikan penggunaan logika dan akal di dalam ilmu yang sedang beliau bahas. Kita punya pemikiran-pemikiran Flutin, Plato, siapa lagi, Aristoteles, pemikiran Ibnu Sina dan yang lainnya. Itu adalah para pemikirnya. Tetapi filsafat itu sendiri atau teori teori akli berbeda dengan pendapat para filosof. Bisa jadi seorang filosof yang hidup di zaman kita ini seperti Allamah Tabatabai menyampaikan sebuah teori filsafat yang tidak pernah disinggung oleh para filosof-filosof di zaman dulu. Tidak pernah disinggung oleh Plato, oleh Plutin, oleh Aristoteles, bahkan oleh Ibnu Sina, oleh Farabi, dan yang lainnya. Teori yang betul-betul murni dari Allamah Tabatabai di zaman ini. Sangat mungkin pemikiran sesuatu yang disampaikan oleh Ibnu Khaldun tidak pernah disampaikan oleh orang-orang pemikir-pemikir sebelumnya. Tetapi ungkapan Ibnu Khaldun tidak menafikan bahwa beliau menggunakan pendekatan-pendekatan logis dan filosofis sehingga bisa mengembangkan teori-teori yang ada pada ilmu ijtima yang beliau rintis. یک مثال بزنم. مثلا ما می‌خواهیم در تبیین علوم اجتماعی بیان کنیم که انگیزه انسان در کنش‌های اجتماعی او نقش داره و فهم ذهنی او در کنش‌های اجتماعی او تأثیر داره. چگونه می‌توانیم نشان دهیم که همه انسان‌ها دارای انگیزه هستند؟ چگونه می‌توانیم نشان دهیم که در همه انسان‌ها انگیزه و فهم نقش مهم در کنش اجتماعی دارد؟ روش تجربی فقط بررسی تعداد محدودی رو به ما میده. من اگر استقراء ناقص انجام بدهم 1000 تا انسان، 10,000 تا انسان رو میتوانم بررسی کنم و به دست آورم که انگیزه و معنای ذهنی او در کنش او تاثیر داره. اما چگونه میتوانم بگم همه انسان ها چنینن؟ همه انسان ها رو با روش تجربی نمیتوان گفت. روش تجربی اگر بخواهد به علم منجر شود باید بپذیرد که میان هیچ انسانی با انسان دیگر فرق وجود ندارد و این که هیچ انسانی با انسان دیگر فرق ندارد رو فقط با دلیل عقلی میتوان ثابت کرد. از راه تجربه نمیتوان به دست آورد. اگر کسی بخواهد تجربه کند تمام تلاش خودش را انجام بدهد نهایتاً 100 میلیون 200 میلیون 500 میلیون انسانی که در روزگار او زندگی می کنند و بررسی کنه. نمی تواند درباره همه انسان ها در طول تاریخ قضاوت تجربی داشته باشه. بنابراین اساساً علم اجتماعی بدون استفاده از عقل ممکن نیست. بله، بعضی از متفکران به سراغ متون دینی رفتند و گفتند که مثلا خداوند همه انسانها را یکسان آفریده، بنابراین فهم در همه انسانها یکسان است و از این طریق خواستند قواعد علوم اجتماعی رو بیان کنند. اما باید سوال کرد که وجود خدا را چگونه اثبات می‌کنید؟ آیا با تجربه می‌توان به وجود خدا پی برد؟ خدا امر جسمانی و محسوس است تا با تجربه به او پی ببریم؟ هرگز. بنابراین کسانی هم که از روش دینی و متون دینی برای تبیین قواعد اجتماعی استفاده می‌کنند باید توجه داشته باشند که ابتدا باید وجود خداوند را بر اساس عقل اثبات کنند
تا رفته زمینه برای رسیدن به علوم اجتماعی فراهم بشود و در این صورت دوباره می‌بینیم که علوم اجتماعی به عقل نیاز دارد. Iya, kita bisa melihat lagi misalnya dalam permasalahan bahwa ilmu sosial itu memerlukan adanya filsafat, adanya logika dan pemikiran akal. Kita bisa lihat kalau seandainya kita melakukan sebuah eksperimen, mengumpulkan data, sampel-sampel yang bisa kita kumpulkan, itu paling banter yang bisa kita lakukan adalah kita mempelajari misalnya 100 juta orang, 200 juta orang, 500 juta orang, yang mana itu yang paling maksimal bisa kita lakukan menelaah mereka semua. Jika kita mengesampingkan teori akal, sehingga tidak ada yang namanya hukum yang bisa universal penerapannya, yang bisa dikatakan bahwa manusia itu memiliki karakter semacam ini, maka kita tidak bisa menerapkan hasil dari penelitian kita, penelitian di lapangan kita kepada semua manusia untuk semua zaman. Karena sampel-sampel itu sangat terbatas dan akan menghasilkan hasil yang cukup, yang hanya terbatas, tidak bisa digeneralkan. Kalau kita menggunakan teori akal, lalu kita katakan bahwa manusia memiliki hal-hal semacam ini karena memang ini adalah tabiatnya manusia. Tabiat manusia, maka dia memiliki karakter-karakter yang semacam ini. Dari mana kita bisa mengetahui bahwa tabiat manusia seperti itu? Larinya kepada antropologi. Antropologi kembali lagi pada masalah filsafat. Sebagian orang menolak masalah filsafat, tetapi langsung mengatakan bahwasanya teori-teori ilmu sosial saya didukung oleh ayat-ayat Al-Quran atau oleh hadis. Jadi kembali kepada teks-teks agama. Pertanyaannya, teks agama itu berasal dari mana? Kalau dikatakan dari Tuhan, dari mana kita mengetahui bahwasanya teks yang berasal dari Tuhan itu pasti benar? Kembali lagi kepada pembahasan teologi. Pembahasan teologi pasti untuk mencari Tuhan dibutuhkan pembahasan logika. Kembali lagi kepada masalah filsafat dan penggunaan akal. Artinya, selagi kita mengesampingkan akal dan mengesampingkan logika, maka kita tidak akan pernah bisa sampai kepada kesimpulan yang universal. Ketika kita tidak bisa mencapai kesimpulan yang universal, maka kita tidak akan pernah bisa mencapai apa yang disebut dengan ilmu itu sendiri. سوال دیگری نیستش؟ Ada pertanyaan yang lain? Lambat sedikit. Ya, itu soalnya Putahi dikit orang. بفرمایید. Ya. Silakan. Ya. Saya mengambil contoh misalkan Imam Al-Ghazali, Ustaz, dalam kitab Tahafut Al-Falasifah, yang mungkin kita semua sudah tahu mungkin, di mana beliau mengkritik ilmu-ilmu filsafat yang sekiranya itu malah mengkaburkan Islam itu sendiri. Bagaimana mungkin kita menyikapinya terkait dengan apa yang dipahami oleh Imam Al-Ghazali dengan kitabnya itu, meski memang ada counternya, counter buku yang lain, Tahafut ala Tahafut ya, kalau nggak salah mungkin itu dari Ibnu Al-Farabi yang mengcounternya, Ibnu Rushd ya. Lantas bagaimana ini sama-sama para cendekiawan besar Islam, Imam Al-Ghazali, Ibnu Rushd ya, mereka pro kontra tentang filsafat itu sendiri, sedangkan kita yang sebagai pembelajar ini bagaimana menyikapinya atau mendudukkan perkara tersebut. این سوال کوتاه درباره مسئله امام غزالی که یک کتابی درباره تهافت الفلاسفه نوشته و مسائلی که درباره فلاسفه هست رو مطرح کرده، از جمله اینه که این فلسفه که شما میخونید به سبب میشه که یکی از مسائلی که ایشون گفته، فلسفه سبب میشه که مسئله دینداری کمرنگ میشه و به اصطلاح مسائلی از قبیل الهیات هم برای مسلمانان هم متزلزل میشه. این نظر آقای امام غزالی.
میدونم این تحافظ هم جوابه هم داره، کتاب تحافظ که نوشته ابن رشد. و ما سوال ما اینه، از لحاظ اینه که ما تقریبا دانشپژوه هستیم و دوست داریم که بدونیم بیشتر راجع به مسائل اندیشه های بزرگان مثل ابن رشد، مثل امام غزالی، درباره این اختلاف نظرشون در راجع به مسئله تعقل و فلسفه هست، ما چگونه موضع گیری بکنیم؟ این سوال ما. بله، ببینید از زمانی که فلسفه به وجود آمد، مثلا زمان سقراط، رفته رفته فلسفه کاملتر شد. یعنی اینکه هر فیلسوفی که ظهور کرد دیدگاهی رو مطرح کرد، ممکن هست این دیدگاه نقص‌هایی هم داشته باشه و فیلسوف بعدی دیدگاه قبلی رو کامل کرده باشه یا در مواردی رد کرده باشه. بنابراین اگر گفته میشه فلسفه، آراء فلسفی در طول تاریخ روز به روز رشد کرده. ممکنه در یک دوره از تاریخ برخی فیلسوفان مطالبی را بیان کرده باشند که با برخی اندیشه های دینی سازگار نباشد، مانند اینکه برخی از فیلسوفان قائل به معاد جسمانی نباشند و غزالی هم با استفاده از استدلال و روش عقلی در صدد است نشان بده بین این فکری که فلان فیلسوف مطرح کرده با اندیشه دینی قابل جمع کردن نیست. پس خود غزالی هم با استفاده از استدلال سعی کرده نشان بده فلان دیدگاه فلان فیلسوف خاص با اندیشه دینی قابل جمع نیست و از این رو به فیلسوف مذکور اشکال کرده و گفته کسانی هم که اندیشه آن فیلسوف را قبول داشته باشند آنها هم اشتباه میکنند. اما فلسفه رفته رفته به نقطه‌ای رسیده که امروزه از آن به حکمت متعالیه تعبیر می شود و حکمت متعالیه به نقطه‌ای رسیده که معتقد عقل، شهود و دین هر سه به یک مطلب می انجامد. قرآن، برهان و عرفان به یک حقیقت نائل می شوند. بنابراین تعارضی میان آنها نیست. خود آقای غزالی شهود رو قبول داره، خود آقای غزالی از روش عقلی و استدلالی استفاده میکنه، خود آقای غزالی متون دینی رو قبول داره. در حکمت متعالیه گفته میشه که این سه تا با هم کاملا هماهنگ هستند. بنابراین اگر غزالی در دوره‌ای زندگی میکرد که حکمت متعالیه رو میدید، فراورده عقل ناب رو میافت، به این نتیجه میرسید که کتاب تحافظ الفلاسفه رو نباید دیگر بنویسه، بلکه باید بیاد درباره جایگاه خیلی عالی حکمت متعالیه کتاب بنویسه. بنابراین وقتی ما میگیم رابطه علوم اجتماعی و فلسفه، منظورمون افکار فلان فیلسوف خاص نیست، بلکه روش عقلی و فلسفی است که قانون کلی میده، از استدلال استفاده میکنه، به شهود توجه میکنه و فراورده هایی در باب الهیات، انسانشناسی و معرفت شناسی به دست میده. بنابراین با بیانی که داشتیم در حکمت متعالیه روش عقلی به اوج خودش رسیده و بهترین منبع مباحث فلسفی شمرده میشه. Ya, kita melihat bahwasannya yang namanya filsafat itu mengalami perkembangan dari zaman ke zaman. Dari zaman Sokrates, filsafat menemukan pengembangannya dan penyempurnaannya pada zaman berikutnya ketika datang filosof yang setelahnya.
Demikian pula pada zaman-zaman setelah itu. Nah, seorang filosof datang misalnya menyempurnakan pendapat filosof yang lalu, atau mungkin akan menolak pendapat filosof yang lalu dan menyampaikan pandangan yang baru. Demikianlah perkembangan ilmu filsafat yang kita tahu dalam sejarah. Sampai kemudian kita melihat bahwasanya filsafat itu berkembang sampai kepada hikmah muta'aliyah yang dirintis pemikirannya oleh Mullah Sadra. Hikmah muta'aliyah itu adalah sebuah hasil pemikiran yang puncak dari pemikiran filsafat. Bagaimana dia menggunakan filsafat yang menggunakan cara akli, kemudian juga menggunakan cara syuhudi, irfan, kemudian juga menggunakan teks-teks Qur'ani yang artinya dalam hikmah muta'aliyah itu proses pemikiran manusia dan logika manusia berada pada puncaknya ketika menemukan keserasian dengan wahyu dan dengan apa yang disaksikan melalui syuhud dan mukasyafah. Ghazali dalam menulis kitab Tahafutul Falasifah mungkin pada saat itu dia bertemu dengan pandangan sejumlah filosof yang mungkin berbeda pandangan dengan dia. Ketika filosof yang dimaksud itu menolak adanya ma'ad jasmani, dalam arti manusia nanti ketika dibangkitkan dari kubur itu bukan jisimnya, bukan badannya, fisiknya yang dibangkitkan, melainkan yang dibangkitkan adalah rohnya. Ghazali melihat ini sebagai sebuah pemikiran yang tidak sejalan dengan ayat-ayat Al-Quran maupun hadis-hadis. Sehingga dia mengatakan ini pandangan yang keliru. Sehingga ditulislah oleh beliau kitab Tahafutul Falasifah. Padahal itu adalah salah satu pemikiran dari filosof. Tidak semua filosof meyakini pandangan ma'at yang jasmani, ma'at yang rohani seperti itu. Nah, kembali kepada masalah hikmah muta'aliyah. Jika Imam Ghazali hidup di zaman ini, atau di zaman setelah hikmah muta'aliyah itu ditemukan, maka mungkin Imam Ghazali tidak akan pernah menulis Tahafutul Falasifah. Dia pasti akan menulis buku yang justru mendukung penggunaan teori logika, teori akal. Karena kita melihat bahwa Ghazali di dalam kitab Tahafutul Falasifah itu ketika berusaha untuk menunjukkan kesalahan para filosof, untuk menunjukkan tidak benarnya filsafat, dia menggunakan sederet dalil, dan dalil-dalil yang dia gunakan itu sebagian besarnya adalah dalil-dalil logis, dalil-dalil yang menggunakan pendekatan ta'akul, menggunakan pendekatan logika. Bukankah itu adalah pendekatan filosofis? Artinya Ghazali ingin menolak filsafat tetapi dengan argumentasi yang metodenya adalah metode filosofis. Digunakan metodenya tapi disangkal ilmunya. Nah, dan itu saya bisa katakan kalau Imam Ghazali hadir di zaman setelah Mullah Sadra mengembangkan filsafat sampai kepada hikmah muta'aliyah, saya yakin Ghazali tidak akan pernah menulis Tahafutul Falasifah, tapi justru akan menulis buku yang mendukung teori-teori akal. خب سوال دیگری ندارن دوستان؟ Tidak ada lagi pertanyaan? Ada Ustadz. Ya, silakan Bu Elis. Assalamualaikum Ustadz. Waalaikumsalam. Saya masih agak menyaksikan ya, apakah memang Comte ini, Auguste Comte ini betul-betul menolak metode filosofis. Karena dari apa yang pernah saya baca tentang perkembangan sosiologi, beliau memang tokoh yang sangat berpengaruh ya. Dan beliau itu memiliki satu pandangan kalau tidak salah bahwa memang positivisme itu satu-satunya jalan mengembangkan pengetahuan. Jadi positivisme itu hanya akan berkembang ketika yang ditolak itu adalah metafisika dan teologi yang sebelumnya memang memiliki akar sejarah yang agak konflik dengan agama. Tetapi Comte sendiri pernah mengatakan bahwa justru yang harus dilakukan itu adalah reformasi intelektual, karena dalam teori evolusinya itu
dia tidak mengatakan harus ada reformasi politik atau bagaimana gitu. Justru malah menolaknya. Yang beliau kemukakan itu adalah bahwa yang terpenting adalah melakukan revolusi intelektual secara evolutif gitu. Jadi saya masih agak sedikit membingungkan. Mungkin di sini kesimpulan sementara yang bisa saya ambil gitu. Mungkin Comte ini lebih cenderung tidak menggunakan metode misalnya tadi Ustadz sebut deduktif ya. Nah, deduktif yang melakukan generalisasi melalui teori, tetapi lebih cenderung melakukan eksperimental atau induktif. Nah, itu seperti apa itu, Ustadz? Ya, soal ini ke mana harus dar syakam ayo waqi'an Auguste Comte نظرش اینه که مخالفت و ضدیت با روش فلسفی و عقلی است. چون ما مشاهده کردیم ایشون یک نظریه هایی که درباره علوم اجتماعی مطرح کرده واقعا نظریه های خوبی داره و میدونم که ایشون اینجوری میخواد بگه که اگر میخوایم به نتایج بهتری دست پیدا بکنیم درباره پوزیتیویسم و درباره علوم اجتماعی ما مجبوریم که راه از طریق غیر ربانی و غیر عقلی فلسفی وارد بشیم تا نتایج بهتری به دست بیاریم. ولی فکر نکنم که ضدیت با روش عقلی فلسفی داشته باشه. این نظر کوتاهی که به اصطلاح تو ذهن من هست. شاید منظور ایشون روش باشه، روش نمیدونم بین روش استقرایی و روش قیاسی کدومش میخواد انتخاب بشه برای پیشبرد به اصطلاح علوم اجتماعی. همانطوری که میدانید آگوست کونت پدر پوزیتیویسم هستش و در علوم اجتماعی پدر پوزیتیویست شمرده میشه. وقتی ما میگیم پوزیتیویست یعنی کسی که میگوید تنها راه رسیدن به علم اثباتی روش تجربی و حسی است. یعنی فقط و فقط باید با مشاهده پیشرفت و استقرا کرد. بنابراین آگوست کونت برای روش عقلی و فلسفی هیچ ارزشی قائل نیست، بلکه روش عقلی و فلسفی رو مانع برای رسیدن به علم اجتماعی میداند. چرا؟ چون بر اساس روش عقلی ثابت می شود عواملی وجود دارد که این عوامل محسوس نیستند و این تأثیر عوامل غیر محسوس بر پدیده‌های اجتماعی رو روش عقلی نشان میده، در حالی که اساساً آگوست کونت معتقده ما در تبیین پدیده‌های اجتماعی فقط و فقط باید به سراغ حس و تجربه بریم. بنابراین شکی نیست که آگوست کونت روش عقلی، قیاسی و منطقی رو به کلی رد میکنه و میگه مادامی که انسان‌ها از روش عقلی و فلسفی فرار نکنند، رهایی پیدا نکنند، نخواهند توانست به علم اثباتی برسند. بنابراین در این که آگوست کونت پدر پوزیتیویسم هست تردیدی وجود نداره. اما اگر صحبت این است که آگوست کونت نظریه های علوم اجتماعی مطرح کرده، ما باید هر نظریه ای رو بر اساس روش دقیق ارزیابی بکنیم و فریب ظاهر یک نظریه رو نخوریم. چه بسا یک نظریه به ظاهر خیلی زیبا و جالب به نظر برسه ولی از نظر روشی فاقد ارزش و اعتبار باشه، چه اینکه جامعه شناسان بعدی بسیاری از افکار آگوست کونت رو نقد کردند و حتی خود آگوست کونت هم
در اواخر عمر خودش به برخی از اشکال نظریه های خیش پی برد. او که پیشتر میگفت که دوره ربانی را باید کنار گذاشت تا به دوره عقلی رسید و دوره عقلی را باید کنار گذاشت تا به علم پوزیتیو رسید، در پایان عمر خودش به سراغ اومانیسم رفت و خدا بودن انسان رو مطرح کرد و گفت که باید به سراغ پرستش انسان رفت و حتی معبدی هم برای پرستش انسان تأسیس کرد که در آمریکای جنوبی وجود دارد. سوال این است که مگر آگوست کانت نمی گفت دوره ربانی باید پایان بپذیرد تا علم اثباتی فراهم شود؟ پس چگونه است که صحبت از پرستش انسان و دوره ربانی بودن انسان رو مطرح کرد؟ بنابراین ما با مواجهه با هر نظریه‌ای در علوم اجتماعی باید روش دقیق و صریح و صحیح را مبنای قضاوت و داوری خودمون قرار بدیم و چنین نیست که اگر یک نظریه به ظاهر زیبا و قشنگ جلوه کرد نظریه درستی باشد. بنابراین نقدهای جدی به نگرش پوزیتیویستی آگوست کونت وجود دارد که محل پرداختن به آن نظریه های علوم اجتماعی است و در درس نظریه های علوم اجتماعی باید به آن پرداخت و از این جهت خارج از بحث ما شمرده می شود. Ya, satu hal yang tidak bisa dipungkiri bahwa di dalam tulisan-tulisan dan karya-karya para sosiolog ketika menyebutkan tentang Auguste Comte, mereka mengatakan bahwa Auguste Comte adalah bapak dari positivisme sosiologis. Sosiologi ini dalam ilmu sosiologi, bapak positivis adalah Auguste Comte. Ini yang tidak bisa dipungkiri. Yang kedua, yang tidak bisa dipungkiri pula adalah bahwa positivis adalah sebuah pandangan yang mengatakan bahwa untuk bisa sampai kepada ilmu, kepada sains, kita hanya bisa menggunakan pendekatan atau metode observasi indrawi, ya, eksperimen indrawi, tidak yang lain, tidak menggunakan teori akal dan tidak juga menggunakan teori yang lain. Dua hal ini yang tidak bisa dipungkiri menunjukkan kepada kita bahwa Auguste Comte memang yang tidak menyetujui dan mengatakan bahwa untuk bisa sampai kepada pandangan-pandangan yang bagus dan jitu dalam masalah ilmu sosiologi, maka kita harus meninggalkan logika dan meninggalkan pendekatan filsafat. Sebab dalam mempelajari ilmu sosiologi itu kita harus melakukan observasi terhadap yang kita rasakan, yang kita indera. Jika tidak, lalu kita menyertakan unsur-unsur yang tidak indrawi, maka itu akan mengganggu proses pengembangan ilmu tersebut. Dan yang disebut oleh dia dengan sesuatu yang tidak indrawi itu adalah filsafat dan masalah yang berhubungan dengan ketuhanan. Ini Auguste Comte. Auguste Comte yang semacam ini pemikirannya, lalu kemudian pemikiran dia dalam ilmu sosiologi juga banyak dibantah oleh para sosiolog yang lain setelahnya, banyak dibantah. Dia sendiri juga di akhir-akhir hayatnya juga membantah pandangan dia. Salah satu bantahan yang terlihat jelas, mungkin tidak secara langsung dengan kata-kata, adalah sikap dia di akhir-akhir kehidupannya yang lebih cenderung kepada seorang humanis. Dia betul-betul meyakini bahwasanya manusia itu sedemikian menjadi poros bagi semuanya. Bahkan dia mengusulkan untuk menjadikan manusia sebagai sesembahan. Di Amerika Selatan juga, di Amerika Latin dia juga membangun sebuah tempat peribadatan untuk menyembah manusia. Artinya dia sudah sampai kepada
kesimpulan bahwa manusia itu adalah menjadi poros dan layak untuk disembah. Di sini yang kita pertanyakan, Agus Kohn punya ketidakkonsistenan dalam dirinya. Dulu dia mengatakan bahwa manusia itu memiliki 3 fase. Fase yang pertama adalah fase ketuhanan. Fase kedua adalah fase filsafat dan logika. Fase ketiga adalah fase positifis. Permasalahannya Agus Kohn justru setelah menyampaikan pandangan-pandangan semacam itu di akhir-akhir hayatnya justru malah kembali kepada ketuhanan. Tapi ketuhanan yang dia maksud adalah manusia yang sebagai Tuhannya. Kembali kepada masalah religiusitas dan masalah Rabbani yang tadi disinggung. Humanisme modern ya. Kenapa? Ya, agama humanisme modern. Ya, betul. اگر سوال دیگری نیست ما بحث این جلسه رو به این مقدار بسنده میکنیم. انشالله در جلسه بعد روش شناسی علوم اجتماعی رو دنبال خواهیم کرد. Jika tidak ada pertanyaan, kita cukupkan pertemuan sampai di sini. Insya Allah pada pertemuan yang akan datang kita akan membahas mengenai metodologi ilmu-ilmu sosial, insya Allah. Thank you very much, Ustaz. خدا شما شفا میدهد. مریض هستید، خدا شفا میدهد انشالله. دعا میکنیم. خیلی ممنون. Insya Allah. Syafakumullah. سلامت باشید. Syafakumullah, Ustaz. سلامت باشید. تا جلسه بعد خدا حافظ شما. خدا جزاک الله خیر. Oke. Maaf ya, doa dari